Umbes 20 aastat tagasi, sellist 90. aastatel, Mark linkis mulle ühe raamat. See oli täiesti selline, ütleme, gigantomaaniline raamat. Umbes nii suur, sellise formaadiga ja umbes nii paks, isegi vist Leonardo da Vinciist pole sellist välja antud. Selle raamatu nimi oli Kostabi the Early Years. Varajased aastat. Ja mulle õudselt meeldisid väga paljud maalid sealt. Ja ma sain Marki loomingust maalidest sain inspiratsiooni, kutsusin appi Siiri Sisaski ja me komponeerisime ühe tunni aja pikkuse sellise laulude tsükli, mis sai Eesti televisiooni jaoks tehtud. Tallinna vanalinna päevadel me andsime ka plaadi välja. See kestis umbes tund aega see muusika. Nüüd, ja siis ma muidugi nägin eelkõige Marki kui ütleme ühte jänkit või ameeriklast, ühte New Yorklast ja ma püüdsin olla võimalikult muusikas ka modernistlik, kirjutada sellist absurdset muusikat, natuke sürrealismi sisse panna. Nüüd ma olen saanud Markiga paljude aastate vältel nagu tuttavamaks, lähedasemaks. Ma ei näe temas enam ameeriklast, ma näen temas lihtsalt inimest, ma näen temas eurooplast. Ja muidugi ka tema kunst on väga palju muutunud. Palju rohkem pritsib sellest spermatusoide ja tõlki. Ja sellepärast ma tegelikult nüüd ei tahaks üldsegi midagi niisugust, ütleme, ameerikaliku või modernset mängida. Ma just tahaks mängida ühe minuti jooksul midagi väga inimlikku ja siis see võimidada neid võibolla renessaansist ja klassitsismist mingeid momente ja võibolla isegi parafraasina ühe Marki enda loost ühe fraasikese. Ja.